Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, студияда Артас Канзычаков. Пӱӱн піс сірерні Ағбан городта чуртығ Субраковтар сӧбірезінең таныстырарға сағынчабыс. Кӱстенҷік, ынағ ирепчі Юрий Субботович паза Нина Афанасьевна хаҷанох городта чуртапчалар. Че пістің чонның ӧӧн чозахтарын тастабинчалар. Ағбаннаң Асхыссар парчатхан чол хыриндағы дачалар чирлерінде хакастар илееде чуртапча. Городта чурт алып аларға сидік, чирде тізең пос туразын турғызып аларға сала ниик осхас. Андағ оңдайнаң ааллардаң городсар сығыбысхан илееде улус чахсы тузалан полча. Пу килкім тура пасхаларының хыринда ырахтаң ох харахха тасталча. Килкім, чахсы иділген, килістіре чазалған ибде Субраковтар чуртапчалар. Ікізі дее тынағда. Юрий Субботович чуртазы тооза авиатехник полып тоғын салған. Нина Афанасьевна олғаннар тӧретчең турада акушер полып ідӧк кӧп чыллар істенген. Олар городтағы чурттарын оолларын артых салып, чирде чуртир хаҷанғы ох сағыстарын толдырып алдылар. Оларның туразының иң кӧріндіре саринда Субраковтарның род ағазы хоостал партыр. Пу улуғ тоғыс хайди иділгеннеңер піс соонаң чоохтирбыс, амды тізең иб-ээлерінең чағын танызып алаңар. Индіркі Тӧӧ аалдаң, я. Анда тӧреем, ӧскем, школада тоосхам сигіс классты. А Усесте 10 классха читіре ӱгренгем, анаң тоғыс, 10 класс. Аның соонаң тоғынғам апамнаң хада чабан полып, подпаска тіпчелер. Армия парар алдында. Но аның алдында авиационное училище кірген полғам. Но ахча читіспин, мин анаң килібіскем. Сахтабин, анаң военкомат сарат бумагазы чазыныстырлар андағ, что ӱгренерге нанминчам. Башкир оолдаң хада иккелең халған полғабыс, анаң килібіскебіс иккелең, ахча чохта. Азыранҷаң читіспин турған. Школа соондағы кізі андағ, аалдаң парған, тем более кӧп ниме азыранчазың. Ӱгренерге оң полбаанда, Юрий Субраков армия парыбысча. 2 чыл Приморьеде служба ирткен. Ибзер айланып, пастап Ағбан вагонмашта, соонаң тӧреен Индіркі Тӧӧ аалында тимір хабыстырҷаң ус полып тоғынған. Че авиатехникее ӱгреніп алар сағыс чиит оолны хаҷан даа тастабаан. Иди Юрий Субботович Фрунзезер ӱгренерге парыбысча. Ӱгредиин тоосхан соонаң тӧреен Хакасиязар айланған, самолёттар кӧріп, тыхтап, 31 чыл тоғын салған. Аның хада хонған Нина Афанасьевнаның тӧреен чирі Таштып пилтірінің хости орныхчатхан Перевоз аал. Аның хыс фамилиязы Ултургашева полтыр. Медучилищені тоозып алып, Асхыста 7 чыл тоғынғам акушерка полып. Анаң хон салғанда пеер килібіскебіс. Мында 16 чылға читіре Абаканский роддомда тоғынғам. Акушерка полып. Субраковтар ікі палазына, оолдаң хысха, пӧзік ӱгредіг пиргеннер, олох туста пу тураны пӱдір пастааннар. Мында прай ниме пос холынаң иділген, кізі чалабааннар. Прай отделочный тоғыс адында. Мин консультант, палалар консультант. Пірееде прайзы піс чапсынып чатхан полғабыс пу тураны идерге. Чіҷең идерге кізі кирек ох анда. Хада тудынмаза, пірдее ниме иділбес. А піс хайда ниме итчебіс, ол хададаң хада. Анда піди идіңер, піди идіңер. Тоже чоохтасчабыс хайди идерге. А наа киліспинче. 100 чыл прай сых парған полар, турғыс, 2 чыл турғысхабыс аны, коробказын ит сал. Анаң соонаң ол отделкадаң прай чахсы ит, гипсокартоннаң итібіскебіс. Племяннигі турғызарға полысхан. А так. Иң аар тоғысты, я? Я. Ағастарны ӧрі сығар, прай оолғымнаң олар иккелең сығарғаннар, мин оларға полыс чӧрчем анда, аны-мыны ағыл пирерге. А олар шкантовать полып, олар ӧрі тоғын. Мин алтында мынаң пиріп одырғам. Ну, табырах турғысхабыс. А прай пілчелер хайди тура пӱдірерге, оолғым тоже пілче, племяннигім тоже пілче. Кічігде мині чабам ниме ӱгреткеннер полған. Тура идерге, хайди идерге, улуғ кізілер чыылысып, анда итчеңнер полған мының алдында. Но туралар итчеткен чирзер чӧрҷең полғабыс кӧрерге, хайди итчелер. Но мында чииттер мағат пілчелер андағ киректерді. Мындағ килкім, чарых, истіг тура пӱдіріп алғаны полған на кізее улуғ поғдархас, ӧрініс. Амды полған на ӱлӱкӱнге Субраковтарның пала-пархалары паба-іҷезінзер чыылысчалар. Орын прайзына читче. Олғаннар мында истенчелер, пархаҷахтар тізең аға-ууҷазынзар килерін читікпин сағыпчалар. Че Юрий Субботович Субраковтың аннаң ох улуғ поғдархазы позының родының ағазын тимнеп салғанында. Пастап ой нимес тоғыстаң Индіркі Тӧӧ аалдағы Субраковтар айғазып пастааннар. Филология наукаларының кандидаты Ольга Васильевна Субракова ідӧк нинҷе киректі танығ чыып салған, пасха даа род кізілері пурунғы чонның чуртазын істезіп, род ағазын хоостап, чиит тӧллерге артыс саларға пӧгінген полғаннар. Че аал алынҷа танығларына пір ағасха чыыр тоғыс Юрий Субботович Субраковтың иңніне артылған. Нинҷе хараа, уйғу-чадын чох, ол полған на ӧбекезінің чолын істескен. Нинҷе кізінең тоғазарға, чоохтазарға киліскен. Мының алнында былтыр фамилиялары Субраковтарның Ш букванаң пасталҷаң полтыр. Шубраков. Шубраковтар. А ол хайди-да, хаҷан олар имек тузына ин килгенде, Алтай саринаң инген полған осхастар олар. Анда Табасарзар ниме ит партыр, анда пазылча, кӧк суғҷа ингеннер. Анаң олар ин килген полчалар Абазаға читіре. Анда Аба суғ аннаңар дее ниме пазыл, Аба тура чирінде кіреске тӱстірлер харындастар. Вот ам пу тӧрт харындас пазылғанда, ол прайда улуғ кізілер дее чоохтаҷаңнар полған аны. Мин исчең полғам аны. А хайди пастирға, аны пілбин. Анаң сығара піс аны кізілерҷе чӧріп, мин улуғ кізілердең чоохтасчам прай, хайди идібізерге. Анаң пу пастағызы пар пол парған минің. Мынызы пасталған, аны чаҷыннардаң таап, мин давай оларды піріктірерге пеер прай. Веткаларҷа. Пу Такастың кізілерін тоже иткен полғам. Тоже піди палаларынаң чоохтас, олар читіре пілбиннер. Анаң пу Никита Субраков полған анда, аның оолғы Петя. Олар Балғанда чуртааннар полған. А ипчізі хыстағызы инезінең мының алнында чоохтасхан оңдайында олар. Аны прай паслап алған полтыр. Анаң минзер алдыра ызы пирген ол аны. Ол чаҷыннарды. Ну, андағ черновик ызып пирген, я, мындағ полар тіп. Анаң мин аны, анаң хоостыра мынызын идібіскем. А пуларын, мынар уже мин ағырин кӧлҷе пу харазын одыр. Пір ле кӱнге иділбеен ол ниме, конечно. Минің 11, 12-ҷі поколение уже, ну, тӧл парча, я, 12-ҷізі минің оолғымның оолғы уже, 12-ҷізі. А піди пасхаларын кӧрзе, Идӧк полар? Идӧк поларға кирек. Потому что пір чирдең сыхханнар прайзы. А хайдағ чылда пу хобый кізі чуртаан? Хайдағ чылдарда? Мин аны санапчам, мында пазылча пістің 1823 чылдаң сығара, ниме, пічікке кірген тіп пазылча. Но сынында андағ нимес сағынчам мин аны. Потому что пу поларға кирек полған, пістің Саклат Субраков. А, ну, ол времяларда Екатерина тузындох ол. Екатерина Вторая, наверное, 1600, 700 чылларда хайда чуртаан. Ол нимезер алдыра, Екатериназар алдыра алтын апартыр. Мынаң сығара андар алдыра пар. Алтын танығдаң таныхтаттыр. Анаң ікінҷізін тоже апартыр. Ікінҷізін пазох танығ андағ. Ам аны таппинчабыс, кемде халған полҷаң. Аны піс сағынчабыс, хайдағ орденнерің. Аны піди ниме иттіріп алып, Ағас таңда пістің итчелер мында, Абаканда. Андағ нименең итіп, мындағ нимеге хазып саларға тіпчебіс аны. А пу минің род чыылии полза, мыны ал чӧрчем андар алдыра. А піди прайзы суранчалар, ну, кізілерге иттірлеглеп пирчебіс. Нинҷе Субраков кізізі пу род ағазын позына хобырып алған. Анзы родтар чӧрімі тилиріне улуғ хозым итче. Харин наа технологиялар мындағ даа улуғ чаҷыннарны хобырып алар оңдайлар пирчелер. А нимезер заказывать полчам, пу широкоформатный ниме, печатный нимезер. Анда парып, мындағ интерьерный баннерге ит пирчелер. Кізілер чоохтапчалар, анда ещё тимнеглеп салғам, анда нинҷе кізілеріне тоже апарып пирерге кирек. Чииттерге хынығ ба пу род сури? Хайда-хайдар, наа, хайхапчалар. Хайди ит полғазың тіпчелер мына. Ну, тем 5 чыл ағаа хорат салған. Минің алыстырған пу нимелер прай чатча, как архив тегіҷілер. Итчезің, харазын, 2 часха читіре итсе, анаң 1 час ус полбинчазың ещё. Сағыссаң олар. Я, хайди ит салдым мин аны. А может, мин забыть итіпскем. Пасха кізінің палазын пасха кізі турғызыпсхан полар. Анаң сағынчазың, ай, тӱсте кӧрчезің аны прай. Анаң иди иткем, иткем. Пастағызын ит алып, Кӱртӱзеге апарып килгем. Пістің Михаил Ананьевич полча, род пазы. Ағаа кӧртезіп, туңмазы мында чуртапча, олар тың хада чоохтазып, прай піди. Чарир ба, чарабас па, анаң печатныйдаң пазарыңар. Хай піреелерінің андағ пар. Ноға тіпчелер, хыстарның ветказын апарбинчазар. Мин теем, если прай пу фамилияларды чыып алзам, теем, мин мындағ нинҷе дее чалбах ползын, сыңмас, теем, андар алдыра. Фамилиялар, прай фамилия пеер чыыл парахчаңзар. Мында саңай ооллар. Мында саңай ооллардың на палалары парча. А хыстары тоже прай пазылча, а ветка пазылбинча. Аны церковьта идӧк ниме ит туртырлар мының алнында. Анда хыс пазылча. Всё, анаң андар паза ниме чоғыл. Метриктердең дее. Субраковтарның полған на род ӱлӱкӱнінде пу род ағазына тӱзедіглер кирілче. Тӧрепчелер палалар, оларның аттары сах андох пу ағаста орын тапчалар. Субраковтарның ағазы хузух полтыр. Ам сірернің ибіңерде хузух ағазы ӧсче бе? Хузух ағазы, аны чаратпааннар хузух ағазын ӧскірерге. Аны пістің род ағазы тіп ноға чарабас? Хузух ағазын тура хыринда ӧскір салза, ол турадаң тиңнес парза, хозяин парыбысча тееннер. Аннаңар аны чаратпааннар. Улуғлар чоғыл, я? Я. Аннаңар улуғлар чоғыл, ол прай мының алнындағы кізілер пу давно чоғыллар олар. Олар чоохтаҷаңнар иди. Анаң тіпче, если син ӧскір салзаң, иди ағас, хузух ағазын. Вот сахта тіпче, хаҷан турадаң тиңнес парза, анаң сағын сал тіпче, всё, син чуртазың, чуртап алтырзың. Кізілер ӧскірчелер мында. Пу соседтернің пар анда огородтарында ӧскірчелер. Мин чаратпаам. Анаң мында Бейский районның хазах ооллары пар, мында чуртапчалар. Олар тоже пілчелер. Хузух ағазын чарабас тееннер тіпче, даже Бейдегілер пілче. Чарабас тура хыринда ӧскірерге. Ну, постың оградазында. А хузух ағазынаң хайди сірер, пазырарға кирексер бе, алай аарлирға кирексер бе? Хузух ағазын тееннер песке удудымысха. Ол родтың ағазын чарабас тееннер. А кізілерді кӧрҷең полғам, пу піс кічіг тустарда ағас тартчаңнар полған за. Анаң Абазадаң индірзелер, мында Ирентӧйде сатыпчаңнар олар. Аны кізілер алҷаңнар иди. Абам пірдее албаан. Чаратпаан ол аны аларға, рас, абай-іҷезі чоохтаан, и харындастары чоохтааннар. Олар чаратпааннар иди. Родыңар ӧсче бе, хайди чуртапча? А род ӧсче, чоохтапчабыс, хай пірезінің прай хыстары тӧреп парған полча. Анаң тіпчебіс, тиже чарабас. Синің родың мының, синең тоозыл парча. Надо пірее оол табарға. Тапчалар. Кӱстенчелер. А піди чииттер кӧп. Юрий Субботович Субраковты мындағ улуғ тоғыс итчеткен ӱчӱн махтирға ла халча. Чон аразында ағаа, аның соонаң родтың ағазын апарар тӧллерге чонда улуғлас, аарлас ползын. Ағаа хоза Субраковтар чуртаста даа постарын чахсы саринаң ла кӧзітчелер. Андағ кізілерге уламох улуғ киртініс. Пос туразын ипти, посха килістіре пӱдіріп алғаны хайдағ даа кізінің чуртазының ӧӧн чидіглерінің пірсі полар. Хайди хынчалар мындағ улуғ турада чӱгӱріс чӧрерге оларның пархалары. Иб-иелерінің хынған орналарының пірсі тізең пу пӧлік. Мында олар хазыхтарын пиктепчелер, тынанчалар. А мына кӧрчем, пос иткен ниме тӧӧй? А мыны меге Михаил Ананьевич рекомендовать полған. Позвоноктар, пу кізінің орхалары ағырчатса, мыны піди полза, пеер алтыра піди чадыбызарға кирек. Азахтарны піди хаптыр саларға кирек. А мыны тудынарға ит салғабыс. Анаң піди чадыбызарға кирек. Анаң пірдее сіренмин, прай ниме позып парған, чтобы. Анаң кізі пеер алтыра чылчаттыр, алтынзар алтыра. Орхалар прай орнынзар турыпча. Анаң піди кӱннің идер кирек тіпчелер аны. А ол хаҷан пос салыныбысса, кізі сӱлінчеттір. А кізінің пилі анаң чахсы полып парча. Мында нагрузка, пос пирче нагрузканы, кнопканаң пазып одырча. Вот анаң где можно, майханча можно. Мин мында редко, ол пірее ле одыр салчам. Кӧбізін кем одырча? Хозяйкам одырча мында, ол азахтары пірееде отказывать полыпча. Ағыр сыхчалар, анаң мында одырып ал. Ит полча массажёрный кресло. Пазып седім. Анаң ол 15-те и мында чоохтанда массировать полча. Піди амыр, иптіг, истіг чуртапчалар Юрий Субботович паза Нина Афанасьевна Субраковтар. Оларның ӱйҷіктерінде прай ниме чахсы ӧсче, прай тоғыстарны олар хада итчелер. Ынағ чӧптіг сӧбіреде пірге тудынып, сағынған сағыстарын толдыр пілчелер. Юрий Субботович осхас тыс пілбес, родын кӧдір парарға сағынчатхан кізілер парда, хакас чонының родтар чӧрімі уламох алғир, ағаа чиит тӧллер хозылар тіп ізеніс пар. Ӱгретчілер кӱніне удур Асхыс аймаандағы Пилтір аалда чурттығ чайаачы ӱгретчідеңер кӧзідігні хатапчабыс. Лариса Александровна Чебодаева хакас тілінің ӱгретчізі. Палаларны ине тіліне тартарға тіп, школада ууҷаларнаң хада «Ынархас» клуб тӧстеп алған. Пістің хоос редакция ымай кӱнінде оларда аалҷы пол килген. «Ынархас» клубнаң мағаа пӱӱл чайғызын танызарға киліскен. Олар республикадағы ӱгретчілер чыылиина килген полғаннар. Анда «Хакас тілі — алнынзар халығ» салонның тоғызында араласханнар. Чоохтирға кирек, андағы чонның хайиин тартып, 10 минута орнына ӱс анҷа тус ойын турғысханнар. «Ынархас» клубты тӧстирінде аның устағҷызы, Пилтірдегі ортымах ӱгредігліг ікінҷі номер школаның ӱгретчізі Лариса Александровна Чебодаева тирең сағыс сал салған. Мында стол кистінде, алтын столыбыс кистінде одырчатхан араласчылар, клуб адалча пістің «Ынархас». Піс 2017 чылда, 16 февральда, я, азығ айында, чыылыстыбыс пастағызын. Чыылыс турғабыс піс пастағызын библиотекада, я. Анда пасталғабыс, анда пір оолағлар, библиотека чӧрчеткен, хығырығҷылар, Зинаида Платоновна андар чӧрчеткен, я, и Надежда Никитична, анаң, ниме, библиотека тоғынҷызының тіпче: «Кемнер чӧрче?» А пар, пар, тіпче, андағ тадар ууҷалар. Анаң сағынчам, надо оларны хайди-да чыып алып, тоғас турарға оларнаң хада. И пастағы тоғазығда пістің сигіс кізі полған, я. Піс анда сағын салғам, хайди полҷаң. Сарыннар сарнирбыс, сағынғабыс, піди поларбыс. Иди сағын салғабыс, чыылыс турарға кирек. Кирек піске пу мындағ тоғазығлар хакас тілінең чоохтазарға. Орыс аалда чуртапчабыс, піске постың тілін хадал чӧрерге кирек. Ибде андағ кізінің чоохтасчаң кізі чоғыл пістің амғы туста, я. Аал аразында чоохтаң тібессің. И піс тадар ааллардаң пеер чыылысхан кізілербіс. Аннаңар піс иди, пістің пӧгінібіс полған тадар тілінең чоохтас турарға. Ӱр ниместе олар пістің редакцияны Іҷе кӱніне чарыдылған ымай ӱлӱкӱнге хығырғаннар. Мында даа піске уғаа чапсых ойын кӧрерге киліс парған. Пӱӱн піс сірерге кӧп нимес ойын кӧріс пирербіс. Ойын пасталар? Пасталар, пасталар. А хайдағ ӱлӱкӱн полар? Іҷелер, ууҷалар ӱлӱкӱні. Я? Я. Палалар ӧс пардылар. Че ам іҷелерге сыйых ит пирерлер. Піди ӱгренҷілер сарыннар, кибелістер ӱгреніп, ойын пастыра хакас тілінең чоохтанарға кӧнікчелер. Пістің ууҷалар, іҷелер кӧп марығларда араласчалар. Кӧп тоғыс піске позы школаға итчелер, палаларнаң палғалыс тутчалар. Амды кӧп нимес піс кӧзіт пирербіс, хайди піс марығда араласхабыс, хайди піс утхабыс. Районда, я, ойын адалча «Тӧреен тілім, минің тілім». О, пір паламча, а син, Даринҷах, ноға сын полчазың? Не знаю хакас язык. О, а хайди полар, девочки, мальчики? Девочкалар, мальчиктер. А таңах палазы хайди полар? Курица палазы. О, о, а мин кемзім? Бабулька. Пу ойын хоостыра ууҷалар кӧзітчелер, хайди пала-пархаларны пос тіліне, пос ас-тамаана, кибірлерге ӱгредіп аларға чарир. Минің ікі хызыҷағас, олар іккелең, ниме, кічіг амны ниме сыхты, ниме, участвовать сыхты. Хакас тілліглерде. Ну, чахсы тоже чоохтан полбинчалар. Ну, кӱстенчебіс чоохтанарға тадар тілінең. А сірер сағынғазар ба, ноға палалар, ниме, ойыннар хакас тілінең чоохтанчалар? А піс мында новостройкада чуртап, палалар хазах аразында, олар олғаннарнаң ойнап, и идӧк олған садынзар олар чӧр, олар идӧк хазах тілінең. Ибде ле піди чоохтасчабыс, ну, пілбинчелер, но чахсы, всё равно чахсы чоохтан полбинчалар. Кӱстенчебіс, чтобы олар, ниме, чоохтанғаннар. Іҷе кӱлӱк кізі ол. Я. Ну, мин пазох кибеліс хығырчам. Іҷем ӧріністіг аарлығ сӧс, іҷемнің чымчах холлары, хуҷағымның чылии, татлығ сӱді азахха мині турғысхан. Хазиимны хайраллап, кӱннең кӱнге кӱс пиріп, ӱгредіп, читінче чуртастың пасхызына сығарға, Хаҷан даа чӱреемде иң артых кізі іҷем. А іҷе хайдағ? Іҷенің сӧбіренің самый ӱзені іҷе полар даа хынчам мин. А іҷенің, ну, пабазы полар палаларның. А іҷенің аарлығ ниме чоғыл пу чир ӱстӱнде. Хайдағ даа сидік полза, хайдағ даа аар полза, іҷең тіпчезің. Хайдағ даа полза, ылғапчалар, іҷенӧк адапчалар. Тың сидік кирекке кір парза, іҷенӧк адапчалар. А мин сағынчам, іҷе кізі прай нименең улуғ, іҷе, ӧӧркі чайааннарның алтында іҷе кізі полар. Тың улуғ полҷаң ниме. Іди сағынчам мин аны. «Ынархас» клуб пір чыл азыра ла тоғызын апарча. Че чидіглері кӧріндіре. Оларға тоғазып, чоохтазып, сарназып аларға хынығ. Аймах чорыхтарға кӧп чӧрчелер. Че ӧӧні пу клубтың тоғызында олар палаларны хада араластырып, пос тіліне кибірлерге ӱгрет парчалар. Пу чайғызын мин сілерді тарта-тарта, тартып алдым позымның тоғызымзар алдыра, школамзар алдыра. Библиотекада тоғынған ползабыс, піс анда араласхан ползабыс. Ам піс школада пістің полча андағ кружок, ууҷаларнаңар, адалча ол «Тілімнің пайы», «Богатство моего родного языка» адалча. Ууҷалар пістің чайғызынаң сығара аралас сыхтылар. Пастағы марығ полған пістің, ой, марығ нимес, андағ ойын кӧріскебіс піс, курултайда, чииттерде піс кӧріскебіс аны, 20 кізі пістің полған, ӱгренҷілер, палалар даа хада, и ууҷалар, піди холларыңны нимедіңер, кем ууҷалар араласхан анда, я, піс анда, ниме, улуғ ойын кӧріскебіс. Мындағ тузалығ тоғыс ит парчалар «Ынархас» клубтың тӧстегҷізі паза аның араласчылары. Пилтірдегі ортымах ӱгредігліг ікінҷі номер школаның устағ-пастаа пу киректі ідӧк кӧдіре алынып, оларға полызып, чыылызар орын пиргеннер. Ӱгретчіні паза ууҷаларны тізең, тузалығ киректері ӱчӱн пу ӱлӱкӱнде аарластығ пічіктернең таныхтап, ідӧк кӧңнілерін кӧдір салғаннар. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча, таңда пу ох туста тоғазарбыс. Анымҷохтар.